Hachangmani khorang nai tongnai khajani takukte bukhuk song norok ni bagai tinini video ongkha kuas bahike snamnai kuas ongkha kaisa bwthaini sorbot bwthaini bwtui snamani aro tongnai bwthaini ros 25% tai bwthaini bukurni ros tongnai 40 ni simi 50% haikai tai tongnai 1% acid hake abono nungnani sekang tui bai sapului nungnani nang thaichu komla omotui lichu tai jami rokni kuas snamjagui tongo kuas belai kheno kaisa nungmung kaham a kuas bahake snamnai abono tui tinini o video hake kuas no sung sal kolokma khatiui nungnani bagai aro rina nangnai PMS ungya kheba potassium metabite sulfide kaisa liter kaisani kuaso 1.8 gram potassium metabite sulfide rina ni nangnai tai abni logi rina nangnai citric acid 3 ni simi 5 gram ungya kheba kaisa tomromoro kahamkup jamini bwtui sebui rina ni nangnai hake kaisa muitonarok jaknai kok ongkha kuas jefruo khatinani bagui snamnani fruo jefru potassium metabite sulfide sapul furui 24 घन्टानि bisingo जों आ kuas no nungui mania hake tabu kuas snamnani bagui tamo tamo manirok nangnai kaisa liter kaisani kuaso nangnai chini 750 gram tai tui kaham nangnai 250 ml tai citric acid nangnai 3 ni simi 5 gram biakheba kaisa tomoromoro kahamkuk jamini bwtui tai nangnai potassium metabite sulfide abo nangnai 1.8 gram hake tabuk bahake snamnai puilano जों bwthaini ros eba bwthaini bwtui no जों sebui ma kari granai kaisa kahamkuk kumun bwthai no जों tamma krainai abo hai bemar krui kaham bwthai no जों nawi abono tui kaham baike suyakoi tui jariui abono चिकन चिकन kai bukur kibiaui bukur sohono जों abono maranai raui ulokhe abono जों aboni butui sebui mananai butui sebbai mani ulo जों abono kaisa ri kufur markin ri kesabbai khlaiui sakeui mananai haikai liter kaisa suui kaisa boyongo khlaiui जों abono nobar hapmayakai muthubui alka khlaiui toni gradi aboni ulo tabu chini butui mas namnai chini butui puilano saithangka liter kaisa kuas ni bagui chini nangnai 750 gram aro kaisa sirbor ni dek kahambo khlaiui 750 gram chini riui aro rina nangnai tui kaham 250 ml tai aboni ulo ridi kaisa jami butui ros sebui marinai ulokhe abono truk truk 25 ni simi 30 minute jora truk truk khlaiui abono thapao khlaiui gustobo khlaiui abono muthungnai muthungkati kangkai nuknai truk truk abo chini goliui butui khaui phainai hake chini ni bokorai golibai sukkadi kangkai chini nokoli naikai tengber busdung hai nuknai bebak nokoli bai sukkadi keno daktino bono kariui kesang mak phainai thanda mak phainai hake tabuk thanda pungjak chini ni butini logi tabuk je puila bwthaini ros je hetmani abono kaham kai borok kaini no sapulnai sapul mani ulo
हांके आबनो जरा कलक जों खाथिवी नोंनानि बागै आरो पोटेशियम मेटाबाइट सालफाइड मासा पुलाय 1.8 ग्राम हाके आबनो खाथिवी जों जेबथुपानो नोंनि मानखा हाके मुचु नारकदि जों कुवास खाथिवी नारकनानि बागै एकदम नकबा हाबिया टाइट खालायै आबहाय मम हाहाय ताई आबहाय मेथा जों मुथुबुय खाथिवी नारकना नांनाय बुंलिया हानपानो 12 मास जों आबनो खाथिवी नोंनि मानखा हाके बुजिवी मानखना असिगन सा भिडिअनि बिसिंतै नरकबो अबहाय खालायै जों बोथाय रक कुवास रक स्नाबुय हाति रक दाम मरक न पाइयावै जों नबनो स्नाबुय नोंनि मानो हाके खाखलायो बुजिवी मानखना हनै हाके बाहाय जाखो भिडिअ नरक कमेन्ट खालाय सिदि ताई सा मालाय फैनाय हामबाय।